guard at the tomb. Isor laga dead body ke kile guard kurise? Olop sabo etu ke. Dead body ke kile guard kuri thakise? Nohoile bi kile guard kuribole ulaise? Isor la dead body ke kile guard kurise na? Ami khan sob bi jane, ami khan ki ki living thing khan murise koile bi guard kuribole nalage. Kile mane etu toh murise, murise. Tai kajile bi najanibo. Tai ke ki ki hisab para bandile bi najanibo. Hoile bi, kile Isor laga dead body ke guard kuribole ulaise, etu te ami khan bishi ekta Bible te bisari kena, bisarise koile ami khan pai thake. Kile? Apni khan bi ketia bi bhubi kena huna nai hola, ene dead body ke bi guard kuribole lage koi kena huna nai hola. Hoile bi, etu bi kun khan para koile Roman soldier khan, ekdam strong soldiers khan para guard kuribole ulaise. Kile? Ami khan pai thaka nishina, ami khan yate ami khan Bible toh puri kena najai thakibo, bishi lamba bi hoi jabo pare, etu karne ami khan laga bhai Bobby para bi bhal para puri kena koi dise. Kile guard kuribole ulai thakise koile toh, etu te ki ekta kotha ase, dangor rukhi kena thaka koile toh, bishi dangor ekta bhoi thakise. Bhoi kura karne guard kura laga ulai thake. Kile bhoi kurisile? Aru kun khan bhoi kurisile etu homoi te? Koile, chief priest aru Jews, Pharisees khan bhoi kuri thakisile. Chief priest aru Pharisees khan. Tai khan jani kena bi guard kuribole ulai thakisile. Kile mane Isor toh hosa ase koina. Tai khan bhoi kuri thakise ki etu Isor la kotha te koa nishina, etu misa misi laga manu para ami khan Matthew laga kitab te puri kena jaile pai thake. Etu misa misi manu toh jitia jinda thakisile, tai para koi thakise, tai 3 din piche te murise koile bi uthibo koi kena, etu laga bhoi tahan laga mon te thakise. Etu karne tai khan guard kuribole laga ekta rakhi thakisile etu karne. Aru tai Isor prithibi te thaka homoi te, tai jiman bi prophecy khan, jiman bi tai koi thakise, etu toh sob fulfill hua dikhi thakise. Etu karne tai bhoi kuri thakise, tai khan bhoi kuri thakise. Tai khan bhoi kile kuri thakise koile, tai khan toh jane toh, Isor toh jinda hoise koile, tai khan laga plan khan, tai khan para kuribole napara khan bi sob etu khan khatam hoi jabo. Tai khan laga plan khan sob finish hoi jabo, pura nahobo. Etu karne tai khan bhoi kuri thakise. Aji ami khan, the guard at the tomb, etu kotha para ami khan olop ki hikibole pai ase? Poila toh hoile ami khan bhoi laga kotha toh hikibole pai ase. Fear laga kotha toh ami khan hikibole pai ase. Yate fear laga olop ami khan buji thakibo. Ami othoni bi olop koi dise. Aji laga din te kun khan bhoi kuri thakise koile, chief priest aru Pharisees khan bhoi kurise. Kile bhoi kuri thakise koile, kile mane Isor jia uthibo koi kena tai khan bhoi kurise. Aru tai khan etu King Pilatus, Pilate ke, Raja Pilate ke request kuri thakise ki, etu tomb te guard khan lagi ase koina, strong guard khan dibi koi kena tai khan bhoi kuri thakise. Aru koi thaka nishina, Isor la kotha te pai thaka nishina, ami othoni bi olop koi dise apni khan ke. Etu thaga toh, etu misa koa manu toh, tai jibit thaka time te, tai jinda hua time te, tai bishi dangor dangor kotha khan kuri kena morise koile bi, tin din te moi jinda hobo, koi kena eneka pai thakishe. Koi kena tai khan etu koi thakishe. Aji ami khan etu bhoi para ki bujai koile, ami khan ki bujibole pai koile, biswas komjor, sob para poila toh, tai khan laga biswas komjor ke dikhai na. Ki aji ami khan bi jani kena bi, ki aji ami khan bi jani jani kena bi ki Isor ke ami khan biswas komjor ase, aru etu biswas komjor para ki ami khan bhoi ami khan laga mon te ase na, Isor laga kotha ke ami khan follow na kuribole para ase. Ami khan etu olop bujibole pare. Etu karne moi laga biswas khan, moi khan bi Isor laga kotha toh hosa para bhoi na kuri kena, ami khan laga biswas toh ekdam strong thaki kena, ketia bi komjor na banai kena ami khan bi, ami khan laga biswas toh thakibole lage. Aji etu chief priest khan, Pharisees khan, kile bhoi thakishe koile, Isor toh koi thaka toh tin din te uthi kena jai jabo. Aru tai khan laga etu plan khan sob fail hoi jabo koi kena tai khan laga ekta bhoi thakishe. Etu nishina ami khan bi aru age te ami koi dibo olop. Ki sabo koile ami khan failure, napara laga, failure of the guard, guard khan laga failure. Yate Matthew 28:11 to 15 te bi ami khan purishe koile pai thake. Chief priest aru Pharisees khan eman khatra guard khan rakhishe. Tomb ke rakhwala kuribole karne na etu poila zamana te toh etu mati khuli kena enika nahale hoile bi ekta ghor nishina tate hi dangor pathor para enika gate toh bon kuri kena enika hali thakishe. Rakhwala kuribole karne tomb ke sabole hoile bi tai khan fail hoishe. Tai khan etu guard pura homoi te tai khan fail hoishe. Matthew 28, ami khan 1 para loi kena apni khan puri kena sai sabo pare. Sipai khan para pura laga guard, etu soldiers khan, eman tagra tagra etu Roman soldiers khan laga guard fail hoi jaishe. Etu te ami khan aru etu homoi te etu kile fail hoi jaishe koile Isor jia utha tai khan para dikhishe. Isor jinda uthi ja tai khan dikhishe. Aru etu guard khan toh ekdam bhoi lagi kena, jetia etu Isor jinda hua tai khan dikhishe etu homoi te, ekdam ekta light, chuku para sabole napara laga etu angels khan tai khan dikhibole parishe aru etu homoi te earthquake bi ahishe koi kena ami khan pai thake, mati bi hili jaishe koi kena ami khan pai thake aru tai khan toh ekdam adha mora hoi jaishe. Tai khan toh ekdam bhoi lagi kena enika hoi jaishe etu guard khan. Etu aru tai khan para etu hosa kotha toh city te etu chief priest aru Pharisee khan ke koishe. Chief priest aru Pharisees khan. Aru Pharisees aru chief priest khan etu Isor laga dead body ke tai khan ke, tai khan guard kura toh fail hoi ja karne, tai khan etu kotha toh loi kena chief priest aru Pharisee logote jaishe. Etu Isor laga dead body toh uthi jaishe, tai khan dikhishe, tai khan bishi bhoi kurishe etu homoi te. Aru tai khan ki hikai dishe koile, jai kena city te sob manu ke hunai dibi ki etu dead body toh disciples khan para chor kurina loi jaise koi kena, enika koi dibi koi kena, etu news ke hunai dibi koi kena, etu koi dise. Enika koi dibi koi kena koi dise. Aji ami khan etu kotha para ami khan ki bujibole pai? Etu failure laga kotha para koi dise. Ami khan laga Isor te eku bi napara laga nai. Ami khan laga Isor toh hosa laga ase. Tai laga age te aji eman dangor dangor Roman soldier khan ekdam tagra wala, tai khan ke dikhile bi bhoi laga laga ekta dress khan para hoile bi, tai khan laga ki ki etu, tai khan ke tai khan para bukhi thaka laga saman khan para hoile bi, etu bhoi thaka laga, bhoi laga ekta pai hoile bi, ami khan laga Isor toh, Isor te eku bi bhoi nai. Ami khan laga Isor te eku bi failure nai. Sob para laga Isor ase. Aru tai laga ichha toh, tai laga ichha toh eku kotha para bi bon kuribole napare. Manu laga effort para tai laga kam khan, tai para kura laga, tai para kuribole para laga eku bi manu laga ichha para etu nohobo, naparibo, ketia bi koi kena ami khan etu bujibole pai thake. Kile mane tai koi thakisile, Isor para jinda hua time te koi thaka toh, "Moi murise koile bi 3 din te moi uthi jabo," koi kena tai koi thakisile. Etu karne aji manu laga takat para nohoi, manu laga soldiers khan para nohoi, hoile bi Isor laga, Isor para napara eku nai, ami khan etu bujibole pare. Ami khan laga Isor toh jita laga Isor ase. Tai laga age te eku bi fail nai. Tai failure laga Isor nohoi, tai napara laga Isor nohoi. Hoile bi sob kotha ke tai para jitibole para laga ase. Etu karne ami khan bi etu hikibole pai ki ami khan laga Isor te sob ase. Eku bi napara laga nai. Etia ami khan number 3 te olop sabo, etu ki ase koile, fulfillment of God's plan. Isor laga kotha pura hua laga. Ami khan Matthew laga kitab te hi sai ase, Matthew 28:1 para loi kena 10 tak saise koile tate bi ami khan pai thake ki Isor toh 3 din te jinda hoi jaise, 3 din te jibit hoise, tai resurrect hoise, tai jia uthise, aru Old Testament laga prophecy toh fulfill hoise. Tai Old Testament laga prophecy ke fulfill kurise, aru mukti toh, salvation toh pakka kuri dise ami khan karne. Etu homoi tai enka nohoise koile, aji ami khan bi muri muri thakise hola. Ami khan bi eman khushi para salvation laga rasta toh ami khan pabole thaka nohola, agar etu prophecy pura nohoise koile. Tai laga etu resurrection para, tai laga etu mukti para, pap aru mora ke jiti loise, overcome kuri loise, death aru sin ke. Ami khan First Corinthians 15 te bi ami khan 55, 56, 57 te bi ami khan pai thake. Aji ami khan Isor jia utha para ki bujai? Isor jinda hua para ki bujai? Koile Isor toh jinda ase aru ami khan logote ase. Tai jinda Isor ase, jun ke ami khan biswas kore. Etu karne ami khan nijor khan ke bishi blessed feel hobole lage ki Isor jinda ase aru tai ami khan logote uthise. Tai etu eman ekta bhoi laga, eman kali ami khan huni thakise Good Friday laga message te. Tai manu jati hoi kena, ami khan nishina thaki kena, ami khan etia olop kata para lagise koile bi kiman ekta bikhai. Tai tu etu chabuk laga etu para tai pura khatam hoi jaise. Aru ami khan nimite tai uthi jaise. Etu karne biswas kuria khan, jiman bi biswas khan ase, juntu Isor ke biswas kore, tai khan ketia bi napuribo. Jiman bi Isor ke grohon kuri kena, Isor ke biswas kuri ase, tai khan ketia bi napuribo koi kena ami khan pai ase. Yate last te moi ekta duita kotha para khotom kuribole mon ase. Aji ami khan etu message para ki pai thake koile, Isor laga plan toh manu laga osor te hodai success thake. Manu laga plan para eku bi hobole naparibo. Hoile bi ami khan laga Isor toh laga age te eku bi khotom nai. Ami khan laga Isor laga plan toh hodai bi success thake. Manu laga takot toh fail bi hobo pare, hoile bi Isor laga plan toh pura hoi. Aru bhoi toh, fear toh, misa jiban, Isor laga kotha ke bi jani kena, Isor laga kotha sob jane. Etu chief priest aru etu Pharisees khan nishina. Tai khan toh jani thakishe toh, Isor toh jinda hobo koi kena. Hoile bi tai khan etu toh sabole mon nai. Etu karne tai khan toh jani jani kena bi etu toh tai khan lukai di thakishe. Etu karne tai khan laga kotha hi thik hobole tai khan dia etu bhoi toh tai khan logot te thakishe. Etu karne Isor laga kotha toh hodai fulfill hoi. Aru ami khan bi jenka ami khan Isor ke enka loi kena ase, ami khan bi biswas kuribo lage ki Isor jinda ase. Aji prithibi te million million khan para aji laga din khan eman kandi kandi kena rukhi ase, fasting loi kena rukhi ase. Aji laga din te Isor ke bisari ase. Aji kiman jon toh Isor napai kena muri ase. Hoile bi ami khan toh bishi ekta asis laga manu khan ase. Ami khan laga Isor toh jinda ase koi kena ami khan bishi nijor ke blessed hobole lage. Etu karne tai laga jibit bachan ke, bachan te tai laga kotha ke hodai biswas kuri kena ami khan thakibole lage. Aru hodai ami khan laga Isor ke ami khan biswas kuri kena age jabole.